Phone hi channel a hi nei vetpeh un lang. Kasei nom khat chu ken kana bol hi, kana sei hi, kham dia a kana sei khel, kana bol khel, kana bol val a um in. Hijeh chun ken jong ama hi mo a dinga kana dei a kana sei khel hin. Tun ken jong kabol khel in, kham dia a, kham le vah dia a chu kana sei khel hin. Hijeh chun keima kasei khel ho hi nahon nahetthem diu ahin, ni ding le nahetthem in lang, ken jong hi kathemmona, kabol khel, kasei khel ho hi nahon nahetthem peh uvin. Chule amani, ama jong hi, chule phale amani jong ngaidam, amani jong, Chosang le aloipa jong chunga jong kei jong kathemmo katia kana sei ahitan. Ngaidam kakithum ahitan tile mipin jong hi kana het lou jeh a, kham le vah man jeh a chu kana sei khel hin, kana bol khel hin. Tin keiho jong kakihou chun kache uvin, chuti chamcha la kakidop in, keiho kakihou cham tauvin. Hiche hi avel a nahon achaina gei a hiche hi nei ngaipeh un lang. Ken napau ti ding, napu ti keiman kana bol khel ho hi nahon, keiho kikah hi kana bol ho chu, kana bol khel hin, kana toh khel ho hi nahon nahetthem peh un, nei ngaidam un lang. Thupi thulang a lah deh poi, kham le vah man a nakimu penpen a nakisei hin, chu hi nahon nahetthem diu, achaina gei hi nei ngaipeh un lang hin tia keiman kana sei ahi. Ti chu ahi. Tunia hi video masa a chomkhat, khat le ni dou ma dia ana kiseidoh, ana kiboldoh um kha pa chu, mipi ho het dia clarification bolna, step 1, step 2 tia hung che di. Step 1 na pa chu, ale, a video bol chu kei kahin, athusei pa chu U Ngam ahin, aman ahin seitan. Abol khelna pa chu insung mite koma ngaidam thumna neiyin, mipi ho anga hetsahna ahin neiyin. Ahi chun abana chun ken kana bol pa jong hi, keini hin hiche bol mong mong dia kigong a kahi hon pon, kamadon a kisuto kahi hon in. Ahile, kana upload pa hi, ahin video ahin comment ho hi ana um in, ahivang chun ken kamu pon, kasim pon. Khonunga thu kijah dan ahile, amo dinga adohsa ahilouleh agenation ham ti jong chun aum dan ahin, hiche pa chu kahin suhchen nom jeh a chu avel a video kahin sem ahin. Mo dinga kidohna imacha um pon, kikhaokhina jong um pon. Ama hi, U Ngam in, mi na chu mo dinga deisah jeh a chu, iti sei ding ham, themkhat aga nop thim jeh a chu, kham thim jeh a chu, amat penpen a le, dou ma le ngai ma aseidoh kha ahin, hiche pa hi imacha mo kah lai hin, mo dinga kidohna le kikhaokhina, chatui kidepna imacha um poi ti chu tunia avel a hi, hiche video mengcha hi, hiche channel a hi, hetsahna le suhchenna kahin nei ahi.